Nyob zoo os. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu nkauj ua mom vim hu ua Alis Xov Thoj na. Yog li Hmoob lub ne? Hmoob lub ces hu ua Niam Tshuaj. Tshuaj ne, Tshuaj yog hais lus Nyab Laj là thuốc. Thaum ntej koj twb tias hu Ntxhi no yom? Ces muaj ob peb lub npe tiag. Ob peb lub npe yom. Zoo siab xyov koj tuaj cog teb chaws Kaus Maj no puas lom zem rau koj? Lom zem tshaj plaws. Lom zem tshaj plaws los? Yog li koj pom tij laug zoo cas thiab? Ces kuv tuaj txog ces pom cov tub ntxhais zoo nkauj zoo nraug ntau ntau na. Yog li kuv puas zoo thiab? Ces koj puas zoo thiab? Yog li kuv zoo siab tshaj yom. Dag xwb, tej zaum nej twb tsis nyiam na. Peb nyiam nyiam los tam sim no nej tsis muaj siab peb tsis kam. Txhob hais li mas yeej muaj siab hos. Thiab ib qho kuv nug ntxiv hais tias koj nyob rau lub teem twg tuaj yom? Kuv ces kuv nyob ntawm lub teem Lâm Đồng, lub xeev thành phố Hoa Đà Lạt. Tam sim no kuv mus hu nkauj nram thành phố Hồ Chí Minh. Ua tsaug ntau. Kuv nug koj ntej tam sim no koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv ces laus laus lawm na. Laus laus lawm. Es kuv twb laus laus thiab ne. Kuv tuaj txog lub teb chaws no ces kuv pom peb haiv Hmoob lom zem tshaj plaws. Kuv ces xyoo no yog thawj zaug kuv tuaj ntawm peb haiv Hmoob toj siab. Ces tsis ntev thiab ces kuv zoo siab ces los lawv cov hlob tim Thaib yuam kuv mus hu nkauj tim Thaib. Ces kuv kuj zoo siab hais tias kuv tuaj ntsib peb haiv Hmoob ces lom zem thiab xis xis hlub thiab nej hlub hlub kuv thiab. Ces nej pab txhawb nqa kuv tus YouTube Alis Xov Thoj ne. Ces kuv yuav muaj ntau ntau cov nkauj tawm tshiab. Kuv muaj ntau ntau ib cov nkauj tawm tshiab ces tsis tau ntaus ntsaj taub ces tsis tau muab xwb os. Koj tuaj txog pem no los lom zem rau koj no puas xav mus tsev lawm? Tsis xav mus tsev los hauv tsev muaj hauj lwm ntau ntau ces yuav mus, vim lub xiab plaub xiab tsib no kuv tseem mus hu nkauj nram thành phố Hồ Chí Minh. Yuav tes rau siab mus hu nkauj, zoo siab tau paub koj Alis Xov Thoj. Lub npe tiag tiag nws hu ua Ntxhi xeem Hmoob Thoj, ho nws lub YouTube nws muab npe hais tias Alis Xov Thoj yog lus Meskas na. Ntawm koj tus kheej ne yog li yuav npaj lub neej mus rau yav pem suab thiab los tsis npaj ntxiv? Kuv zoo siab thiab os. Es kuv tseem yuav hais tas yuav caij dav hlau mus txog no ces tuaj ntsib nej ib pliag ces cuag npau suav xwb na. Lwm hnub kuv tuaj txog koj, kuv mam li tuaj ntsib koj puag nram Đắk Nông lawm. Lâm Đồng tsis yog Đắk Nông os. Lâm Đồng tiag yom? Ok. Zoo siab tshaj plaws kuv tau ntsib tus muam hu ua Alisa, lub npe niam txiv Tis Ntxhi Thoj. Es kuv yuav hais ib lo lus kawg tias nyob zoo foom peb sawv daws nyob zoo, sib sib hlub muaj zog, muaj lub sij hawm ne ces nej tuaj mus saib peb nram qab teb thiab.